Si ayah menang buru hantu. Buru. Heeh. Sok buru atuh ka dieu. Eta buru hirup kade atuh kade hibar. Ah waduh. Bener, sok buru tuh. Aya tingali atuh gitu. Hantu barang lagi. Tingali. Ayo. Maknya atuh karena burung hantu masih enggak tingali. Ah si gontut. Suriur aing. Hah? Ayo. Awu.